Nong 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 18 sose arong along banghini so-arlo atum ok kachotur dam ahut pangthekthekthe mate otlangno atum inut aphan apran armutdet lapen inut aphan abangke non amat ribomlang. Monit hijan kachinghon kangjinso avepin asonsi non apor ahut nangmandetlo. Patumi Paipai achiklo niphai 28 arni Jirpipi langroi along ok kachotur dam ahut arni kangsam anta hem chevangvedet ajoine tongsekot pen api apo rong asor chingrumsi ribomlo. Bonta inut aphan ke longlo, bonta inut aphan abangke kiribomlang. Kithitang abang amen Karlitang Subita Hansepi, arta ningkan 11, apo amen Dorsing Hanse lapen apei amen Manai Terangpi. Bonta inut aphan ribomlang. Non kiri kelonglelang apo amen Son Ingti. Labangso kithitang abang arpum aphan ketheklong ateng pulotangte aphu ketheng asin do, bonta along kaprek abangke amek angpram ave. Pini adap porphai 6 apor malom birta longsi Chokihola Police lapen Borpathar Police chelangsi pherangke abitung atum ta ahok lapen klardak abirta kelongji aphan adim aklong an paledamsi ingnam keipho artu kithitang abang arpum theklonglo. Koson pensi kithi abirta police atum postmortem aphan pondetlo. Lapen kithitang abang arpum postmortem angthek non amat birta ketokbom apor ahut anke postmortem angthek longlelang. Api apo lapen rong asor atum ningdukpiklo pusi pherangke athengno nangthandun. Nilip pen Robinson Terang, News Fast Karbi Anglong. Hem pensi ke pe ok tur dam nang pusi nangthan. Mane ne bang pulo tur dam nang ne ka. Ne mo nang itum nangridun thekthe mo nang jongsi vangverek pulo tangte itum ka siksak lo pusi khangdun bom ko kre de lo so bang. Ne dam mi pe along le ji. Dam pon ke aso ta nangtun pinon, ne ke ne laso ok mari pe anang chupu. Pusi nangthan kang so bang. Kangthe kai ne ke ne vangbom le, don ta chevangji pusi nangthan kang. Tangte labangso oso amen kopulo? Sobita Hansepi. Sobita Hansepi. Nangli men? Ko-an bang kopu? 11 bosor. 11 bosor. Nangli men bang kopulo? Manai Terang. Nangli chor amen ke? Dorsing Hanse. Dorsing Hanse. Labangso oso aphan ta non law and order mate police an cheparideng pon-etlo, labangso aphuthak nangli pisi pudunpo? Police an pon-etlo. Postmortem chonghong ding an. Kangtum non postmortem si chonghong ding avelo ke dei. Ajat report sitame police an si nangpipo. Dei. Oi, to, to. Nangli sopi bang si kachelongle pu ya do ma mate do hala do kaprek sopi bang si kachelonglelo nang bang? Sopi bang si kachelonglelo. Nangli men koson? Nangli men Son Ingti. Son Ingti. Nangli rong ke? Neli rong ke Upper Degrum. Upper Degrum arong. Degrum Ingti arong. Tangte nang sopi la chetheklongdet amen ma kopulo? Anisa Ingtipi. Anisa Ingtipi. Ante labangso oso tumi hem pen nangkebar ko-an aporlo? Hem pen laso oso nangkebar ke baji 10 apor si nangbar. Kopi athe si nangkebarlo labangso oso, pini akam he nangbar ma mate kopi koson? Laso oso nangkebar ke ok ketur si kevang. Nanghe ok ri si kevang dei. Latum jirpipi banghini avelo ma? Banghini si latum vangrap-etlo. Banghini vangrap-etlo. Akai ta lason ribom ma? Akai ta lason ribom. Ribom ta lapusi aning samte hem chevangpo. Lapu masi. Lapu kai sonji do pu masi netum ta matha krang hisap lo, pen ha aning sam bang kadokave osomar ta hem chevang-et apor bang ke netum ta chiridunlo anke theklongledetlo. Bangso oso arta ko-an dolo? Ningkan 10 dolo. Ningkan 10. Tangte non bangso oso aphan ke nangtum sorkar hoi aphan bala police, law and order aron aphan nangtum kopisi pu kangtunglo, nangtum labangso aphuthak? Sorkar hoi lapen law and order atum aphan neli kachidiri bang ke labangso oso nangpalongpivek nangji pusi neli ahin pen chiningrilo. Tangte ne honthe meme ke labangso oso aphan kopi koson mesen nangtum honthe memelo? Honthe meme mane chinidetlo netum ta. Kaita lapuson sedet amatsi manghu mangram ada. Non rong pen, nangtum rong pen kilometer ko-an helo lang labangso oso non ketheklongledet mate kangpuchok along pen? Non ar bak ajuk. Oh, adha kilometer bak ajuk dolang dei. Neli SDPO ahin pen labangso aphuthak alamthe kepudunji neli ning hang lahelo. Lasi kedamtang atumi adap baji 10 apor pen Hanse hem a-osopi lapen Ingti hem osopi alangtum jirpi banghini ok keri damji pu chithik si latum ingkrung chethang cheponsi langroi damsi ok ri damlo. Lasi nerlo suni ta api apo atum sitame ok keri pu pen ajok amatsi latum ta osomar chelangdun-edetlo. Arni kangsam baji 5 apor an kechok ahut ke osomar hem nangchelele-detlo. Lasi la osomar banghini ta hem nangchelele-det aphi si api apo atum Hanse hem lapen Ingti hem asor osomar chiridunlo, chiridunbom, chiridunbom, adon tin ahum tin ta latum arjulo, bisarlo, seta laso osomar hem along rapredet. Lapen amatsi ako la doni Ingti hem asor lapen Hanse hem asor ako chethan chingvai thulo, rat chingrum pen ri nang pusi arong tin ako chepangrum thu-etsi rong meeting dodutsi ajo baji 7 apor pen ako labangso osomar banghini aphan keri thu thurpaksi rong isi kedo-an kebi kethi aklim angphar riso ejang kesar atum anta thurdunpaksi langroi soding si labangso osomar atum aphan ridunbomlo. Sitame tove jo pangthang apor sapuri do-an lapen langroi ko-an ajak keding lone adha kilometer an bak rong pen akehelo an sitame rilo, labangso osomar theklongledetlo. Lapen anpar sitame tove jo pangthang keri keri pen pathe angvaksi adap baji 7 an kechok ahut abangke laso osomar banghini keri dam pen ajok risomar penang an abojok ningkan 10 ningkan 12 arta arisomar so bang athom atum ha Inglong asong pen nang-arlutsi athoi nanghirlo, athoi Langso Teroi pu alangso akung alongsi labangso Hanse hem osopi abang dead body longlo. Lasi labangso a dead body sitame non law and order aron lapen police thana atum aphan pachinisi labangso oso aphan postmortem kekori aphan ladak dead body pontanglo. Lasi la api apo atum sita labangso dead body abangke postmortem kori ra hala thana asor pen law and order aron ateng pen kopisi nangthanji ma laso atengsi api apo atum sita chonghong pronglo. Lapen ako damthu Ingti hem oso non anta longlelang, dead body ta longle, ba kerenglo pusita chinine, lasi non rat thurpak pen neli SGB hoi pen sitame nelitum do-an arat atum pen nelitum non pu-an ta keri sangselang, longle tik ke nelitum riponbomji. Lasi law and order aron lapen police atum pen sitame nangkeri pidunji aphansi neli SGB ahin pen kachiningri pon padolo. Lapen anpar sitame nelitum arong lake Upper Dekrum Lokhiram Rongphar aronglo. Lasi lapuson akhotona lapen lapuson akisung ba lapuson akasiksak abangke nelitum kai pen ta phophek pinlang. Nelitum ko-an ove lone kedo sitame lapuson akisung lapuson akhotona ke nelitum theklongle pinlang. Pini henlo first time lo. Lasi labangso akisung api apo atum sitame asomar kangbo-et Hanse hem lapen Ingti hem asor sitame keduk thektik atum lapen alangtum sitame labangso osomar ko-an lone kecholanap pen sitame osomar pini anta arje mumang theklongle pen ajoksi alangtum ta chiru taramsi non anta hangkonglo. Lasi la sorkar ahin pen sitame ilitum Karbi Anglong District Council kecharipon CEM, EM lapen local MAC lapen MLA atum an sitame labangso a-osomar banghini katheklongle ba kethi dead body pe kelong pen ajok latum aphan kerap ponji aphansi neli SGB ahin pen ta kachiningri pon padolo. Lasi non rat hoi nelitum kadokave lang tame non jo kadokave rat atum ta non dopelo, nelitum non sitame kelonglelang halabangso inut Ingti hem osopi sitame nelitum non riponbomjilang. Lasi labangso oso sitame kelongvek thekji aphan law and order lo tema api apo atum sita keduk peme. Apotsi labangso kerap jongsi do pulo tangte asap subak kerap abangke nangtum kadokave ke ahin pen kerap kelongji aphansi nelitum kadokave rong rup lapen neli sorkari gaonbura ahin pen ta chiningri pedolo. বহুত বেয়া লগা কথা দেই। ধৰিবই নোৱাৰে ন?